Nuin tayo sa kimaten, dagiti sorsorat, akay papanan na, itilinaon ti Biblia. Kailangan ngayon tayo amuin, no kasano tinasayaat, nga panagpamati tayo. Han lang nga gapo, tano ada tayo iti pamati, han lang nga gapo, kadagiti may suot, ano pipintas, akaws. No diket, kadagito'y tinta ikaws ngay bagbagana. Kadagiti na inspirituan apalawag gapo iti sao ngagturong iti Dios. Kadagiti kapsat nga pamaneknek ngay na ibagbaga amabasa ito muna ay Pedro 3 iti 4. Ngam iti tao ang makinuneg iti puso Marcosan kuma iti kawes ang mataginayo. So day kapsat ti bagbagana akawes ang mataginayon iti maysa anaken anaimma ken natal na iso adakkel iti pateg na iti matang iti Dios. So di kapsat ti napapateg na inta ikawes gapu kadagitoy asasaw ngayon na ibagbaga. Iso nga dito kapsat napapateg digitoy no kasano itintayo panagpamati ano sayaat. Amabasa ito muna Pedro 5 iti 5. Kastamot da kayo asaan apang lakayen ken di kay amin agkawas kayo iti naimma kadigitoy pinili iti Dios da kayo ta iti Dios talikodan na dagiti natangsit ngem ikan na iti parabor dagiti napakumbaba. Isa man sa siya at kapsat tini bagbaga kadagiti napakumbabalaeng sasao. So di kita kapsat itinapateg ngay bagbagana ngayon tayo ikawas. Takinuna na iti daan at tulag iti Exodo 28 iti 2. Ket mga ramid kayon to kadagiti kawkawes anasantuan. Isuday tati bagbagana kapsat han nga kawkawes alupot laeng uno inabel. No diket dagitoy ti bagbagana akawkawes ana inspirituan nigitoy ti naibagbaga amay paay kinaroon akabsat no pagdayawan ken pakapapintasan. So di kita kapsat kinaibagbaga nga ikawas tayo. Ket mapantayo itatta iti Kolosas 3 iti 12 iti baro atulag na kinunana. Agkawas kayo ngaron kadagiti pinili iti Dios na santo ken ayaten amay sa apuso anasi iti naimbag anakem iti panagpakumbaba iti kinaimma ken iti nabayag panagkitortored. So di lang kapsat tinapateg ngayon tayo ikawas nga nagado di kiti mabasa apamaneknek saan lang nga gapo kadagiti may suot iti bagi tayo no diket isuot tayo iti panpanunot tayo ti kayat na asawen digitoy asasao. Kas mabasa iti Kolosas 3 iti 14. Ket kang ronaan na kadagiti banbanag agkawas kayo iti ayat iso iti singgalot iti pakapaayan ken anayan. So di kita kapsat ti bagbagana ngayon tayo ikawas kadagitoy asasao. So nga di kita kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga digitoy kadagiti nga kawkawas ti na ibagbaga iso digitoy amabasa iti Tito 1 iti 8. No diket malagpadagos na ayat iti naimbag. So di ti padagos tayo kapsat ngayon tayo ikawas natakneng nalinteg na singpet ken managparbeng. So di kita tin na ibagbaga nga ramidin tayo gapo iti sao. So nga ipapaabot ko gapo iti Facebook online Bible study digitoy asasao asinagaba digiti napudno iti anagdayaw iti Dios. Ket agyaman na iti Dios Ama ama nakabalin sa amin. Amen.